Çocuklarda horlama nedenlerinin ana iki tane sebebi var. Birisi büyümüş geniz eti ve büyümüş bademcikler. Nasıl oluyor? Sonuçta hava burundan girip akciğere doğru yol alıyor. Eğer burunun arkasında geniz bölgesinde geniz eti sıklıkla karşılaşıyoruz. Çocuklarda tıkanıklık yaparak horlamaya ve apneye yol açabiliyor. Ama bazen geniz eti çok büyük olmasa bile bademciklerin aşırı büyük olması olduğu için yutak bölgesinde tıkanıklık yaparak yine horlamaya yol açabiliyor. Onun dışında özellikle alerji sıklıkla görülen alerjisi olan çocuklarda burun etleri, bakın geniz etiyle burun eti aynı şey değil. Geniz eti geniz bölgesinde, burun eti hepimizde, erişkinlerde de olan konka dediğimiz şey. Bazen alerjik olan çocuklarda burun eti de genişlemiş oluyor. Bunlarda da yine horlamayla karşı karşıya gelebiliyoruz.